Et war nach ni esou gënschteg, awer och nach ni esou noutwendeg, eng präisstabil, onofhängeg, klimafrëndlech Energieversuergung, no bei de Leit, mat de Leit, fir d'Leit, gutt fir ons all. Och ass de Moment fir d'Manéier ons Systemen ze iwwerdenken. Villes geet, villes ass méiglech, awer och néideg. Mir, d'Leit vun Eurosolar, mir setzen ons zënter 30 Joer schonn dofir an zu Lëtzebuerg fir déi Mise à niveau. Do hu mer de PNEC, de Plang fir Ëmwelt a Klima, deem seng Ziler, déi gi bis 2030, also iwwer déi nächst Legislaturperiod eraus. An dofir ass ganz wichteg, wat an den nächste 5 Joer no de Wahlen d'Parteie wëlles hunn. An dofir schwätze mir dann och mat Vertriederinnen a Vertrieder vun de Parteien doriwwer. D'Vertriederin vun der LSAP ass d'Cécile Hemmen. Dir sidd Deputéiert fir d'LSAP. Dir sidd Member vun der Kommissioun fir Ëmwelt, Klima, Energie a Landesplanung. Dir waart och Buergermeeschter zu Weiler-la-Tour. Gudde Moien. Ganz schéine gudde Moien. Dir wunnt um Land, am Gréngen, an der frëscher Loft. Ass dat och flott fir ee vun der LSAP? Selbstverständlech, ech mengen dat ass flott, ech giff bal soe fir jiddwereen. Bon, et huet een natierlech och Leit, déi gären an der Stad wunnen. Ech sinn eigentlech e Réimecher Meedchen, ech komme vun der Musel. Ech krut d'Léift zu der Natur, de Respekt vun der Natur krut ech an d'Wéi geluecht, och d'Léift an de Respekt vrun den Déieren. Dofir ass dat fir mech e Choix gewiescht, dee quasi op der Hand louch, fir net an der Stad ze wunnen a fir wierklech mäi Liewen um Land ze maachen, wann een dat esou nach ka soen, wann een 10 Kilometer aus der Stad wunnt. Jo, dat ass zu Lëtzebuerg jo souwisou relativ. Mee enfin, am PNEC ass vill rieds vun der Natur. De PNEC, dee geet dovun eraus, ass den Ausgangspunkt, dass mer mussen dekarboniséieren, also den CO2 erofsetzen an och déi aner schiedlech Gasen. Déi komme meeschtens zum gréissten Deel vun de fossilen Energiequellen. An do ass fir ons als Eurosolar natierlech den éischte Punkt, Ass d'LSAP, wat denkt déi sech bei der Produktioun vun aneren Energien, notamment vun den erneierbaren Energien, der Photovoltaik? Also fir d'éischt wéilt ech mol soen, datt dee ganzen, dat ganzt Thema ronderëm Ëmwelt an Energie, dat war bis elo, géif ech soen, och just nëmmen en Thema, et war eng Thematik. Mëttlerweil ass et eng Problematik ginn. A well et eng Problematik ginn ass, muss ee sech ebe genau déi Gedanke maachen, déi mer dann elo wäerten, wäerten uschwätzen. An ech mengen, et kënnt ee ganz einfach net méi derlaangscht, fir un enger Transitioun sech ze bedeelegen, egal wéi eng Partei dass een ass. Fir d'LSAP läit et natierlech op der Hand, dass mer d'Leit alleguerte mat an déi Transitioun eranhuelen, de Privatmann, d'Betriber, jiddwereen, deen iergendwéi drop aus ass, fir der Allgemengheet eng gutt Liewensqualitéit ze bidden, jonk, al, iwwert sämtlech Gesellschaftsschichten eraus. An déi Transitioun, déi beinhalt natierlech alles dat, wat eben och am PNEC virgesinn ass, wat och eigentlech zesummegedroe ginn ass iwwer e Klimabiergerrot, wou d'Leit sech bedeelegt hunn a wou vill Leit sech och Gedanke gemat hunn, och wann een elo ka kritiséieren, wien déi Leit all waren, do ware vill Aktivisten derbei, mee egal, ech mengen, et si Gedanken, et si sech Gedanke gemat ginn, et ass thematiséiert ginn an elo muss mer eben aus där Problematik eng Thematik erëm eng Kéier maachen, déi lues awer sécher op déi richteg Schinn geet. D'accord, mä Aktivisten, dat si jo Leit meeschtens, déi sech auskennen, déi sech iergendwéi an engem Domaine besonnesch informéiert hunn. Dat ass jo da gutt. Mir si besonnesch informéiert am Domaine vun der, also mir haten als Eurosolar jo virun enger Zäitchen eng Etüd virgestallt, dass wann ee giff d'Halschent vun den Diecher zouleeën hei am Land, da kréich ee méi wéi d'Halschent vun der Energie, vum Gesamtenergieendverbrauch hei zu Lëtzebuerg couvréiert. Wat géing d'LSAP dann esou denken? Do si jo scho Saachen ugelaf, déi elo limitéiert an der Zäit sinn zum Deel. Wat huet d'LSAP do wëlles, dat ofzeschafen, dat weiderzemaachen, besser ze maachen? Op kee Fall ofschafen, op alle Fall weidermaachen a virun allem och op sinn fir alles, wat sech nach bitt. Well si mer de Moment wierklech schonn op deem Punkt, dass mer alles wëssen iwwert déi nei Technologien? Ech mengen, mir schwätze vun der Photovoltaik, mir schwätze vun den Eoliennë, mir schwätze vun der Geothermie, mir schwätzen vun dem, vum Waasserstoff. Ginn et net nach eventuell Pisten? Sinn net nach eventuell Méiglechkeeten, déi lues awer sécher op wäerte goen? Sinn net nach Fuerschungen, déi e bësse méi wäit musse gedriwwe ginn? Mee fir d'LSAP ass et ganz, ganz kloer, dass mer dee richtege Wee ageschloen hunn. An dofir hu mir och an eisem Wahlprogramm eng Partie Mesurë virgesinn, fir ebe just Aiden ze garantéieren a fir mat de Leit an och mat deenen, déi ebe just op déi Schinn ginn, fir, fir, fir déi ze ënnerstëtzen an, wéi gesot, fir déi Richtung. an engem gudde Rhythmus an an engem séiere Rhythmus weiderzedreiwen. Dir sidd jo Buergermeeschtesch gewiescht, Dir wësst allgemeng un dee Bautereglement a mir vun Eurosolar hunn heiansdo d'Gefill, wéi wann déi eng oder aner Gemeng, elo net vun Ärer, mee ech soe just, och net vun Ärem Nofolger eventuell, ech weess dat net, géif Bautereglementer gebrauche fir en Ausbau vun de Photovoltaikanlagen ze limitéieren, als en Argument firwat et net geet. A mir denken do als Eurosolar, wier dat net sympathesch, wa mer ee méi verbindlecht Gesetz hätten, wat eng Prioritéit der Photovoltaik gëtt, sou eng Loi cadre um nationalen Niveau. Dat ass jo eng Saach och vum Inneministère, deen dat ka mat grouss beaflossen. Ass dat net eng Idee och vun der LSAP? Also wat ech ka soen aus menger Erfahrung als Buergermeeschtesch, mir hate scho Gremien déi Zäit, déi un de Klimapakt gebonne waren. Mir hate Leit, déi sech zesummegesat hunn an déi sech och do scho Gedanke gemat hunn, wéi mer eigentlech och eis Gemeng kënne méi energiefrëndlech gestalten. Wat ech begréisst hunn, dat war am Ufank, zu menger Zäit war dat nach net Deen Accès, dee mer op de Solarkadaster haten, deen ass awer dunn lues a lues ass dat elo eng Méiglechkeet ginn, soudass och jiddweree gesäit, wéi et eigentlech mat sengem Haus steet. Et sinn Energieberoder, déi bei d'Leit ginn. Ech hunn dat selwer probéiert, ne. Also ech mengen, et geet jo näischt driwwer, wéi wann een et selwer probéiert. Ech hat wierklech eng Persoun, déi bei mech heem komm ass. Mir hunn zesummen, hu mir um Solarkadaster gekuckt. Mäin Haus eegent sech fir déi Sonnenenergie do opzehuelen an dat ass fir mech elo en nächste Schrëtt. An ech mengen net, datt eng Gemeng bewosst, also meng Gemeng ganz sécher net, mee ech gesinn och den Intérêt net vun enger Gemeng, fir do bewosst eppes anzeschränken, ganz am Géigendeel. Ech mengen. Sujet, ons Erfahrunge sinn do e bëssen anescht, mee awer okay. Jo, dat ass schued, dat ass schued. Mee dofir ass et ebe wichteg, déi Uniformisatioun vläicht vun engem Absolut, dat ass bedauerlech an ech fannen och, dass ebe just d'Prozedure musse vereinfacht ginn. D'Prozedure musse méi einfach gemat ginn fir Leit, déi op deen dote Wee wëlle goen. Well et däerf een och net vergiessen, et ass nach eng ganz Generatioun e bësse veronséchert, wat dat alles ugeet. Jonk Leit, déi haut bauen, an ech hunn dat och a mengem, ech hunn dat gesinn, wou meng Duechter gebaut huet, dat ass einfach keen Thema. Dat, dat, déi ginn, déi ginn op dee Wee, déi, voilà, genau, ech mengen, Dir gesitt iwwerall Wärmepompelen, Dir gesitt Solarpanelen, dat gehéiert derzou. Meng Generatioun, dat ass schonn eppes aneschters, ne? Do muss ee scho kucken, bon, eegent Haus sech, mer musse mat engem Statiker kucken, mer musse kucken, wéi d'Haus ausgeriicht ass. An dann d'Plus-value, wat bréngt et, wat ass den Notzungskäschteneffekt, wéi, wéi funktionéiert dat alles? An do, mengen ech, misst ee wierklech, wann d'Gemengen do gefuerdert sinn a se maachen et nach net, da musse se wierklech do eng Schëpp uleeën a mengen Aen. An zum aneren natierlech och op engem aneren Niveau muss déi Kommunikatioun vill, vill besser sinn, wa se nach net gutt genuch ass fir déi Leit, déi dat wëlle beusprochen. An et muss een déi Veronsécherung bei de Leit ewechhuelen. Et muss ee se wierklech ewechhuelen. Finanziell Mesurë si wonnerbar. Ech mengen, Dir wësst dat, et gi jo wierklech, d'TVA gëtt erofgeschrauft, et gëtt eng Subventioun vun 62,5 Prozent an esou weider. Dat ass enorm, dat ass jo wierklech schéin, mee dat geet net duer. Dir musst d'Leit mathuelen, Dir musst de Leit et erklären, Dir musst de Leit d'Angscht ewechhuelen an Dir musst hinnen d'Plus-value méi no bréngen. An ech mengen, dee Moment fonctionnéiert dat tiptop. Also ech sinn op alle Fall begeeschtert vu menger Berodung, déi ech kritt hunn, an ech wäert op de Wee goen, soubal wéi ech meng Offer hunn. Très bien. Den Veronsécherung, wou Der elo gesot hutt, dat ass jo am Fong och bei de Wandmillen, mee déi sinn awer ganz, ganz effikass, wann et ëm d'Energieproduktioun geet. Do, dat ass och eng Saach vu Kommunikatioun, mengt Dir dann. Mee awer de Wandmilleprinzip, dee gëtt net a Fro gestallt vun der LSAP an de Wahlprogramm an Ären Ideeën? Nee, et gëtt natierlech net a Fro gestallt. Mee ech kommen nach eng Kéier drop zeréck, datt een et awer muss am A halen, wéi och d'Evolutioun ass, wéi d'Recherchen an deem, an deem, an deem Beräich weiderginn, well Dir wësst jo och, dass et och do Kritikpunkte ginn. Ech mengen, eng, eng Eolienne, déi planzt Der net an de Buedem, wéi Der e Beemche planzt. Do ginn Tonnen an Tonne Bëton ginn do verschafft, wou natierlech och herno d'Thema Nohaltegkeet eng Roll spillt, wou och gesot gëtt, bon, wéi gesäit dat an, an, an x Joren aus, wéini hunn déi ausgedéngt a virun allem, wat geschitt dann? Dat sinn och Themen, déi ech héieren, an dat sinn och Kritikpunkten, déi ech héieren. Mee selbstverständlech sinn d'Eoliennen ee vun, eng vun deene Pisten, déi een, déi een onbedéngt muss bäibehalen. A menger Gemeng hu mer leider keng Eolienne, mee mer hu se awer direkt op der Grenz zu der Nopeschgemeng. A wou ech do war, wou ech Buergermeeschtesch war, hu mir selbstverständlech eisen Avis favorabel dofir ginn. Et huet awer och misse gepréift ginn, wéi et sech mat den, mat der Vullemigratioun an esou weider ass. Ech mengen, dat, dat, dat gehéiert alles derzou. Mee mir hunn eisen Avis favorabel ginn an elo, bon, elo waarde mer drop, dass se gebaut gëtt an ech gesinn da wierklech quasi Dag fir Dag, wéi déi Meteren do an d'Lut ginn. Et ass elo an der notamment an der Photovoltaik, déi Installatiounen, déi elo ugefrot ginn, a wéi Dir och virdru gesot hutt, gëtt direkt den Eegeverbrauch, d'Autoconsommation matgefrot, well d'Leit e Besoin hunn, fir Energiesécherheet. Se wëlle gären hiert dann hunn. Dat huet Dir elo an der Kris och gemierkt, dat ass net esou evident an dat ass souwisou um Niveau vun de Präisser. Loosse mer dat emol sinn. Dat ass d'Energiesécherheet. Elo ass et esou, dass Lëtzebuerg traditionell zënter ëmmer deen aller, aller, allergréissten Deel vu sengen Energien importéiert. Duerch d'Photovoltaik, d'Eolienne hu mer eng grouss Chance, fir dat selwer kënnen ze maachen op där enger Säit. Op där aner Säit sinn et och Deeg, hunn ech mer soe gelooss, wou zu Lëtzebuerg net d'Sonn schéngt a wou och manner Wand bléist. Dofir ass d'Autarcie vu Lëtzebuerg, also déi 100 Prozent Ofhängegkeet, jo net dran. Ass se wënschenswäert? Wat sinn do d'Gedanke mat de Kooperatiounen, Stéchwuert Kooperatioun mam Ausland vun der LSAP? Ech ginn einfach dovun aus, dass dat weidergefouert soll ginn, wéi dat elo geschitt ass mat Dänemark, mat Ostend, mat deenen. Absolut, dat hu mer och, dat hu mer natierlech haut la main matgestëmmt, wou, wou dat, wou dat thematiséiert gouf. Ech hat elo déi grouss Chance, fir déi lescht 5 Joer ënner anerem Delegatiounspresidentin vum Benelux-Parlament ze sinn. Dat war schonn interessant ze gesinn, wéi och déi ganz Sujeten do a grad wat d'Eoliennen ugeet, awer och de Waasserstoff, e grenziwwerschreidend Thema war. Dat war wierklech ganz flott. Dat ass och esou virgesinn bei Iech an Ärem, an Äre Gedankegäng ass dat och esou virgesinn, datt dat esou weidergeet? Jo, also absolut, well ech menge vun deem Moment u wou een, wou een eng Retombée gesäit, déi, déi bénéfique ass, gesinn ech absolut net, datt dat net soll weidergefouert ginn. Mee natierlech ëmmer opbleiwen, also dat wäert ech ëmmer erëm widderhuelen, dass virun allem op deem Stadium, wou mer haut sinn, sinn dat, mengen ech, keng absolut Kenntnisser, déi mer hunn. Mir mussen do nach derhannert bleiwen an ëmmer erëm kucken, wat, wat sech nach deet. Jo, dat ass dat eent. Wa mer déi nei Energien hunn, da musse mer d'Systemer jo och ëmstellen. Do ass d'Stéchwuert Mobilitéit fir ons. Do, Mobilitéit ass 60 Prozent vun CO2, vun de Gasen, déi net gutt si fir ons. Also muss do Systemen ëmgestallt ginn. Mobilitéit, Transport. Mobilitéit, Transport, groussen Thema, ganz groussen Thema, en Thema, wat ganz vill Onzefriddenheet natierlech ausléist bei de Leit. De Stau op de Stroossen ass eng Saach, dat ass natierlech d'Unzuel vun den Autoen op der Strooss, d'Unzuel vun den Autoen, dat ass och de Volume vun de vun den Ofgasen. Mir kënnen awer och net higoen a mir si keng Verbuetspartei. Mir verbidden de Leit net, mat hirem Auto ze fueren, wa si den Auto brauchen. A wa si dat als hire Confort ugesinn, da mussen si dat och kënne maachen. Mir hätten awer gären, datt se sollen eigentlech en Ëmdenke maachen. Si sollen d'Ëmdenke maachen an d'Elektromobilitéit. Se sollen och en Ëmdenke maachen an d'Mobilité douce. Mee en Ëmdenken eleng geet net duer. Et muss een och d'Infrastrukture schafe fir d'Mobilité douce, wann Der wëllt Vëlo fueren. Also ech defiéiere jiddwereen, dee wëllt vu mengem Duerf an d'Stad mam Vëlo fueren, deen dee wäert sech do e bëssen d'Zänn ausbäissen. Dat ass guer net esou einfach. Mee bon, dat ass Vëlo. Wa mer an d'Elektromobilitéit eriwwer ginn, da kënne mer och net higoen a soen, esou vun haut op muer soll elo jiddweree sech en Elektroauto kafen. Mir wëssen, dass dat mat engem grousse Coût verbonnen ass. Fréier war et nice to have, deen, dee sech et konnt leeschten, deen huet sech e flotten Elektroauto kaaft. Haut ass et quasi net nëmmen en nice to have, haut ass et scho bal en have to have, ne? Mhm. Dat heescht, muss een, muss een et schon, scho quasi hu, wann ee wierklech e bëssen äh, gënschteg wëllt, äh, wëllt äh, Auto fueren. Mee nach eng Kéier, et kann net jiddweree sech dat leeschten. A mir hunn do eigentlech en e Gedankegang gefouert, dee mengen ech ganz interessant ass fir Famillen, déi an enger gewësser Prekaritéit sinn oder déi wierklech déi Moyenen och net kënnen oder wëllen opbréngen, dass een do vläicht kéint esou eng eng Zort Sozialleasing proposéieren, fir ebe just Elektroautoen. Bon, dat mussen elo net déi allergréisste Bolide sinn, mee awer e flott Fortbeweegungsmëttel, wat ee kéint iwwert de Wee vun engem Sozialleasing maachen, fir eben och jiddwerengem deen deen Accès kënnen ze garantéieren. D'accord, dann ginn ech dovun aus, dass den Ausbau vum öffentlichen Transport och e Sujet ass. Ja, also ech mengen den, äh, den öffentlichen Transport, äh, do waren jo eis jonk Sozialisten eigentlech déi, déi gefuerdert haten, dass et soll e gratis öffentlichen Transport ginn. Mir haten e bëssen Diskussioun dodriwwer, well mer geduecht hunn, e wär dee Moment nach net esou au point. E misst wierklech exzellent funktionéieren, fir datt mer d'Leit och all an den öffentlechen Transport kréien. Natierlech, ech mengen, et gi vill Adaptatiounen, et si vill Route geännert ginn, et sinn Zäittableaue geännert ginn an, an, an. Mee mëttlerweil géif ech soen, dass dat awer schonn zimlech an de Käpp bei de Leit ukomm ass. Mee et ginn nach ëmmer Regiounen am Land, déi net gutt desservéiert sinn. Mir hu Regiounen am Norden, respektiv och emol am Osten, wou et net esou richteg gutt geklappt huet. Mee lues awer sécher sinn ech och do zouversiichtlech, dass dat geet. Dat wär natierlech den Nec plus ultra, gell, wann een, wann een dat kéint Mee bon, dat anert nach eng Kéier, et geet net drëms fir eppes ze verbidden. Jiddweree soll awer nach kënnen a senger Fräiheet sech esou deplacéieren, wéi en, wéi e wëllt. Mee et muss een awer vläicht lues awer sécher e bëssen dat Ëmdenken do pushen. Systemen ëmstellen, dat gëllt dann och fir d'Betriber zum Deel, déi och vill op déi al fossil Energien miséiert hunn. Wat huet d'LSAP do virgesinn als, als Hëllefen? Do ginn et Ginn et der do? Jo, ech. Also den Ekonomieministère mécht jo relativ eng ja, Partie Saache schonn. Ja, also ech ginn elo net an den Detail vun, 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 vun de finanziellen Aiden an, mee de Grondgedanken ass wierklech deen, datt mer den Entreprisen, deene klengen, deene mëttleren, deene grousse mussen ënnert d'Äerm gräifen, well eigentlech sinn si e bëssen den Dréi an den Aangelpunkt och vun all deem, wat sech herno och um Terrain deet. Dir hutt Entreprisen, déi vläicht herno mat hire Leit an engem Domaine musse schaffen, wou d'Leit och net ausgebilt sinn. Dat heescht, et ass eng, et ass eng nei Form vu, vu, vun Aarbechten, déi d'Leit, déi hir Mataarbechter um Terrain musse maachen. Dat heescht, do musse Formatioune gemat ginn. Dir hutt awer och Betriber, Handwierksbetriber, déi wierklech mat ganz vill Energie bis elo hu misse fonctionnéieren, och déi musse lues awer sécher drun denke fir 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 sech ëmzestellen. Ech voilà, Bäckerei, Metzlerei, wat och ëmmer. Voilà. Mee esouguer déi déi grouss Digitalisatiounsfirmen, ne, dat och do, dat vergësst een heiansdo, mee och do gëtt ganz vill gëtt ganz vill Energie verbraucht. Och déi mussen mussen ëmdenken, och déi mussen op eng aner Schinn goen. An do ass et eis da wichteg, dass mer wierklech déi, déi Aidë ginn, fir dass mer wierklech net, dass mer wierklech, wierklech net an d'Situatioun kommen, dass dat, wat si eigentlech mussen investéieren, déi ganz héich Käschten, déi do mussen eragepompelt ginn, dass déi am Endeffekt op de Consommateur ofgewälzt ginn. Dat kann net sinn. Dat kann absolut net sinn. Also ech mengen, mir mussen, an dat ass jo wierklech de Credo vun der, vun der LSAP, mir setzen de Mënsch an de Mëttelpunkt a mir hätte wierklech gären, dass de Mënsch gutt lieft, a gudde Konditioune lieft an dass en duerch säin Alldag kënnt, andeems, andeems e wéi gesot all déi Moyenen zur Verfügung gestallt kritt an net eng Charge supplémentaire kritt, well anerer, dass dat herno esou eng, esou eng Kettereaktioun gëtt. Stéchwuert Hëllefen. Et geet ëm d'Energieeffikassitéit. Do ass natierlech de Bâtiment, deen ass fir 20 Prozent Gebaier vun de Gasen zoustänneg, notamment CO2. Do ginn dann och Hëllefen, ginn déi weidergefouert an de Gedankegäng vun der LSAP, déi Hëllef fir d'Haiser z'isoléieren, fir se an Jour ze setzen, fir Absolut. Also ech mengen, dat sinn alles Saachen, dat, dat, dat muss weidergefouert ginn. Do gëtt et, do gëtt, do féiert, do féiert wierklech kee Wee derlaanscht. Mir si jo och higaangen, wa mer zum Beispill d'Wunnengen huelen, do hu mer jo déi, déi fossil Heizungen hu mer jo aus dem Capital investi schonn emol erausgeholl, fir datt mer déi net och nach bei déi Käschte bäisetzen, voilà, genau, fir herno d'Loyeren dass déi net dowéinst do nach kënne gehéicht ginn. Ne? Dat heescht, dass mer déi, déi Brems och aleeën. Mir musse wierklech do alles maachen, natierlech ënner Observatioun, gell? Ech mengen, déi, déi, dat ass jo kloer. Ech mengen, mir kënnen net déi eng avantagéieren zu Ongonschte vun deenen aneren. Dat, dat, dat geet absolut net. Mee déi Mesuren, déi sinn, déi si vun, vun der LSAP, ginn déi wierklech an d'Ae gefaasst an dat muss wierklech weidergefuert ginn. En anere Punkt fir ze steieren, dat ass d'CO2-Steier. Déi huet, déi ass elo festgeluecht ginn am PNEC. Dat ass eng, déi fir Iech fonctionnel ass, déi esou soll weidergefouert ginn. Ginn der jo, déi soen, se ass ze léif zu Lëtzebuerg, anerer soen, se ass nach ze héich. Jo, ech mengen, grad an deem doten Domaine kann ee jo wierklech kengem et, kengem et gerecht maachen. Ech mengen, do ginn et, do ginn et d'Crédits d'impôten, et ginn, et gëtt CO2-Steier, et ginn, et ginn, et gi vill Instrumenter, un deenen ee kann. dréien, un déi ee kann asetzen, déi ee kann, déi ee kann notzen a benotzen. Mee fir d'LSAP ass et kloer, dass dat, wat mir am PNEC do presentéiert kruten, dass dat, dass dat ok ass. Ech mengen, et ass eebe just d'CO2-Steier, déi lues awer sécher an d'Luucht geet. Ob dat elo dee gewënschten Impakt wäert hunn, huelen ech un, éischter net. Ech mengen, do si jo och scho verschidde Federatiounen, déi scho mengen, datt dat net onbedéngt dee gewënschten Impakt huet. Mee bon, ech mengen, lues awer sécher kann ech mer awer virstellen, datt, jo. Doduercher, datt eben festläit, kann ee soen, et huet eng gewësse Berechenbarkeet an et kann een sech dono ausriichten an da eben en fonction dovunner e bësse spueren, wann een da wëllt. Berechnungen ass wichteg an der Ekonomie, it's the economy, stupid, sot de fréieren amerikanesche President Bill Clinton, deen alles decidéiert. Lëtzebuerger Ekonomie, dat ass virun allem eng Banken a Fongeplaz. Do ginn et dann elo Lëtzebuerg de Wëlle, mengen ech, fir sech zu enger grénger Finanzplaz ze entwéckelen. Undeeleg un der ganzer Welt ass dat nawell ganz, ganz kleng, net Lëtzebuerg, mee déi gréng Fongen. An da gëtt och ëmmer higewisen op d'Méiglechkeet vu Greenwashing. Wat denkt d'LSAP a Richtung gréng Finanzplaz Lëtzebuerg? Bon, ech mengen, elo hutt Der definitiv dee Falschen hei sëtzen, fir Iech dorobber ze äntweren. Finanzen ass net esou onbedéngt mäin, mäin Domaine, fir net ze soe guer net. Ech kann Iech just soen, datt mer ebe just am Benelux-Parlament, wat elo dee ganze Volet vum Devoir de la diligence betrëfft, do ware mer awer couragéiert, fir och als LSAP eng Resolutioun matzedroen, wou ebe just de Finanzsecteur och opgefuerdert gi war, fir sech an déi Richtung awer ze bewegen a fir an där Richtung och hir Hausaufgaben ze maachen. Dat sinn delikat Sujeten, dat si wierklech ganz delikat Sujeten. Et muss ee jo wëssen, an dat weess jo jiddwereen, datt Bankeplaz jo hei zu Lëtzebuerg eis grouss an helleg Kou ass. Das ass ons grouss an helleg Kou, well se immens wichteg ass fir onst Liewen hei. Absolut, das iwwer, iwwer Joren. Ech mengen, dass das an war an et wäert jo och hoffentlech nach eng Zäit e bëssen de Garant och vun, vun eisem, vun eisem Wuelstand sinn. Ne? Mhm. Ech mengen, den, dofir muss een oppassen, mee och do net zu egal wéi engem Präis. Ech mengen, mir, mir, mir ginn och verstänneg un déi, un déi Saach erun an äh, mir halen och dat am A. Mir sinn net do äh, fir, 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 fir déi Bankeplaz coûte que coûte iergendwéi an eng, op e Piedestal ze stellen, absolut net. Mee awer mengen ech, muss een dat Ganzt mat engem, mat enger gewëssener Virsiicht kucken. Mee well mer am Zäitalter sinn, wou ebe just och dat doten Theme sinn, wéi Greenwashing an, an, mengen ech, gehéiert eng Finanzeplaz och an, an dee Beräich, fir e bëssen Hausaufgabenhëllef ze kréien. Ok, an un hirer Exzellenz ze schaffen. Schaffen, Dir hutt virdru vun neien Technologië geschwat. Wier dat och eng Idee, fir an d'Forschung an erneierbaren Energien, an d'Späicherung a wat weess ech hei zu Lëtzebuerg mat de Start-ups, mat Hubs ze motivéieren? Huet d'LSAP eppes do virgesinn? Also mir sinn eis scho bewosst, dass mer hei zu Lëtzebuerg awer an engem, an engem klenge Land liewen. Mir sinn awer zu engem gewëssenen Deel och limitéiert. Fuerschung ass eppes, do brauch een elo net terribel vill Plaz. Dat geschitt, dat kann op engem klengen, op engem klengen Espace geschéien. Fuerschung am Zesummenhang mam Ausland, op engem, wat wat op engem ganz gudden Echange berout, ass extrem, extrem wichteg. Ech hu selwer d'Chance gehat, fir ebe just am Waasserstoffdomaine eng Visitt ze maachen, wou mer, wou mer kucke gaange si wéi Waasserstoff hiergestallt gëtt, ne. Bon, dat ass natierlech eppes, dat kann ee sech hei zu Lëtzebuerg elo schlecht virstellen. Dat ass e bësse méi komplizéiert. Waasserstoff späicheren, ok, mee Recherchë maachen an an engem konstanten Austausch sinn, op alle Fall. An ech mengen, et ass och an déi Richtung, wou mer, wou mer et mussen, musse gesinn. Wat mech allerdéngs nach e bëssen intriguéiert, dat sinn déi, déi Buerungen, déi gemat goufen an der, an der Lorraine hei, ne, wou mer do deen, deen, dee grénge Waasserstoff wou mer déi, déi, déi grouss Quellen do fonnt hunn, do hunn ech mech elo nach net esou richteg kënnen dran eraschaffen, mee dat schéngt awer zimlech prometteur ze sinn. Ech weess elo net, wéi, wéi dat elo fir d'Zukunft ausgesäit. Dir sidd e bësse skeptesch. Ech si e bësse skeptesch, wat déi do Buerungen ubelaangt an och dee grénge Waasserstoff an der Lorraine. Ech mengen, dat ass eng schéi Geschicht, wou ganz vill Elementer dobäikommen a wou dann effektiv eng ganz, ganz kleng Partie dovunner grénge Waasserstoff. Mee do sinn nach ganz vill aner Saachen an ech sinn net. Sinn net sécher, ob dat porteur ass fir d'Zukunft. Am Fong mengen ech iwwerhaapt net. Dofir ass et vill besser, grénge Waasserstoff vun erneierbaren Energië, vun duerch Wandmillen, duerch vill Photovoltaikpanneauen ze produzéieren. An dann ass et och sënnvoll, dann ass et och sënnvoll, do si mer ons alleguerten eens, well verschidden Industrië brauche jo de grénge Waasserstoff onbedéngt. Et wär awer emol ganz interessant, fir emol e bëssen, e bësse méi doriwwer gewuer ze ginn, well et ass, wéi Der sot, et ass eng schéi Geschicht, huet op alle Fall emol während e puer Deeg d'Aktualitéit e bëssen opgerëselt an duerno war et awer zimlech roueg. Ma dat war, mengen ech, net ouni Grond bemol zimlech roueg ginn. En anere Problem vun der Wirtschaft an der Landwirtschaft, dat ass d'Landwirtschaft. Si sinn och zum Deel fir duerch de Methan vun der Viehhaltung zoustänneg fir en Deel vun de Gasen, déi mer jo wëllen ofbauen. Op där enger Säit ass dat e Standbeen, wat wichteg ass. Op där aner Säit soll d'Landwirtschaft jo kënne vun deem liewen, wat se hir ureegen Aarbecht ass, nämlech Liewensmëttel direkt oder indirekt ze produzéieren. Et ass elo en neit Agrargesetz gestëmmt gi virun der Summerpaus. Wéi gi mer dat dann elo un, fir déi Gasen erofzekréien? Wat denkt d'LSAP dozou? Dir hutt och nach de Ministère bis elo gehat déi lescht Legislaturperioden, fir dat an de Grëff ze kréien. Ginn et do Also wat ee mol muss soen, d'Bauere waren eigentlech eng Zäit laang net ganz frou, well et ass wierklech mam Fanger op si gewise ginn, soubal wéi et vun Ëmweltverschmotzung rieds gaang ass, Klimawandel, do waren d'Baueren am Fokus, Buedemverseuchung waren d'Baueren am Fokus. Ech menge lues awer sécher, lues awer sécher si mer awer higaangen a mir hunn den de Beruff vum Bauer a mir hunn och seng Funktioun an eigentlech seng Positioun an där ganzer, an deem ganzen Naturkrees hu mer erëm dohinner gesat, wou se higehéiert, an zwar wierklech an d'Mëtt, well d'Bauere spillen eng extrem wichteg Funktioun an deem ganze Changement a si wëssen dat och. Si wëssen dat och a si sinn och wierklech bereet do matzeschaffen an dat hu mer och gesinn an deene laangen Diskussiounen, déi mer haten, ebe just an der Finalisatioun vum, vum Agrargesetz. Do sinn eng ganz Partie ganz, ganz interessant a ganz gutt Usätz dran, déi eigentlech vun de Bauerebetriber selwer komm sinn. Dat geet, wéi ech gesot hunn, vun de Pestizide, wéi Dir gesot hutt, fir de Véibestand erofzesetzen an, an, an. Et sinn awer och nach aner flott Ideeën lues awer sécher bäikomm. Ech denken do zum Beispill un d'Agro-Photovoltaik oder PV, Agro-PV. Dat war mäin nächst Stéchwuert. Wat ech Wat ech wierklech eng super, super flott Offer fannen, perséinlech fannen ech dat, bon ech sinn net concernéiert, leider, ech hu leider kee groussen Terrain, mee ech géif en direkt proposéieren, well ech dat ganz, ganz flott fannen. Mee och do e klenge Bémol, et happert nach e bëssen un der Kommunikatioun. Ech si selwer vun engem Betrib ugeschwat ginn, wou ech eng Diskussioun herno hat, An déi hu mer gesot, jo dat ass jo alles schéin a gutt, mee. Ech sot, wat mee? Jo, mee et kann een et jo net egal wou man, et kann een et net an der Gréngzon man. Ech sot, mä eben dach, just grad, et ass jo just grad geduecht, fir op Plazen ze maachen, déi bis elo nach net dofir eigentlech ausgeduecht waren. An ech soe mer, wann déi Kommunikatioun an deem Beräich nach e bësse verbessert gëtt, Ech mengen, da kann dat och e ganz flotte Projet ginn, dee mer, dee mer och zesumme mat de, mat de Bauere kënnen, kënnen ausschaffen. Dir sidd dann en fait dofir dann och, Dir fannt dat eng gutt Saach, datt een Liewensmëttelproduktioun plus Akommes duerch Photovoltaik plus Schattéierung, well een doduerch jo duerch déi horizontal Panneauen iwwert den, iwwert de Felder, Lännereien, kritt jo e bësse Schiet, hält déi Fiichtegkeet am Buedem. Absolut. A virun allem sinn et jo riseg Flächen. Et si jo riseg, voilà, et si riseg Flächen, déi ee kann, déi een do, do ka benotzen. Et sinn d'Diecher och vun de Ställ, déi een, déi ee ka benotzen. Bref, et ass wierklech eng, eng Opportunitéit, déi, déi do geschafe gëtt an déi och do erëm eng Kéier an der ganzer Agrarwelt zu engem Ëmdenke féiert. An Dat ass dat, wou ech fannen, wat wichteg ass. Vun den déi Schied an d'Fiichtegkeet am Buedem behalen, dat ass eng Upassung, déi mer musse maachen am Moment, well jo d'Temperaturen trotzdeem eropginn, well d'Klima sech erwäermt, amgaangen ass ze erwäermen, dass d'Fiichtegkeet am Buedem ze behalen ass wichteg. Dann ass elo d'Stéchwuert Klimaupassung, Adaptatioun un dat, wat dat wat kënnt. Wat sinn do d'Gedanke vun der LSAP? Dat engt ass jo dann bei Agri-PV op engem klengen Niveau, aneschters geet et och ëm Landesplanung, ëm Urbanismus. Ëm de Management vun de Bëscher. E Bëschgesetz gouf och gestëmmt virun der Summervakanz. Dat war och e Gesetz, wat iwwer Joren a Joren an der Maach war. An do sinn och wierklech, ech soen iwwer Joren, do waren nach Artikelen dran vu viru 400 Joer, ne, dat muss ee sech mol virstellen, soudass, jo, jo, soudass mer och do wierklech elo op op engem neie Stand sinn, ob mer elo op deem allerneiste Stand sinn, sief dohinner gestallt, mä mir sinn op alle Fall emol op engem gudde Stand. An jo, do sinn dann eben och esou Elementer agefloss, ne. An och do si mer alt erëm eng Kéier iwwert d'Aktualitéit, déi dat Gesetz dann och erëm eng Kéier e bësse mat sech bruecht huet, hu mer och erëm eng Kéier drop higewisen, wéi d'Wichtigkeet oder wéi wichteg dass eis Bëscher sinn, wat et alles beinhalt, dass et net nëmme wichteg ass fir d'Loft, dass et wichteg ass fir d'Waasser, dass et wichteg ass fir de Mënsch, dass et wichteg ass fir d'Fauna, fir d'Flora an, an, an. Dofir, wann een, wann ee seet wichteg fir de Mënsch an esou weider, dann denkt een natierlech och un de Schied, et denkt een An de Stied. un d'Stied, voilà, wann ee bedenkt, dass eebe just den urbane Raum och eng urban Heizung eigentlech ass, ne. Hutt Der awer elo Stied, wou Der wierklech ganz, ganz vill Beem hutt. Ech war elo virun enger Zäitche berufflech am, am Montenegro. Ech war, also ech war iwwerwältegt, wou ech gesinn hunn, an deene grousse Stroossen, klenge Stroossen, op deene Plaze wou ech war, et ware wuel 40 Grad, mee dat hutt Der net gespuert, well Der waart wierklech geschützt vun de Beem. Et war eng agreabel, flott Atmosphär. An mir musse wierklech op dee Wee goen. Dann ass et am Fong schued, dass mer zu Lëtzebuerg nach ganz vill mineralesch Plaze bauen ouni e Bam mëtten am Zentrum vu Stied an Haaptstied. Enfin. An an de Schoulhäff, an an de Schoulhäff, dat däerf een och net vergiessen. Och e Schoulhaff ass eng, ass eng Plaz, déi ganz wichteg ass an do, do, do muss och gréng sinn. Ganz gudde Punkt. En aneren Punkt, deen elo e bëssen eng komesch Iwwergang, dat ass, mir am Moment gebrauche mer jo ons Ressourcen, déi d'Natur ons zur Verfügung stellt, wou mir mengen, se wieren onendlech, si se awer net. Mir gebrauchen déi op eng linear Manéier, dat heescht, mir huele se eraus, mir gebrauche se a puchen se ewech. Do ass och elo virun enger Zäitchen een neit Gesetz gestëmmt ginn. Lëtzebuerg krut elo nach virum Summer eng schlecht Nott vun enger europäescher Institutioun. Wéi ass den Ëmgang mat de Ressourcen? Misste mer net am Fong a Richtung méi Circularitéit, Cradle to Cradle denken, also als de Rohstoff gesinn, deen een herno erëm ka gebrauchen, oder ass d'LSAP awer nach fir déi méi linear Manéier? Also ech mengen, deen eisen, wien eise Wirtschaftsminister kennt, deen héiert och säi Mantra Mantraähnleche Saz ëmmer erëm, Économie circulaire. Dat heescht, et muss wierklech an déi Richtung geduecht ginn. Wann een elo vill méi nach e bësselchen erofdeklinéiert op Gemengenniveau, all Gemeng ass un iergendwéi un e Recyclingzenter ugebonnen, wat och kee Recyclingzenter méi soll sinn, mee wat e Ressourcezenter soll ginn, lues a lues mat der Zäit, wou Saache kënnen hi bruecht ginn, déi ee ka flécken. Dat, do gëtt och ëmmer méi den Accent drop gesat. Et gi flott Initiativen och erëm an de Gemengen, an deene klenge mol ganz sécher, deene groussen hoffentlech och, wou d'Leit sech kënnen zesummendinn, fir een deem anere mol Saachen auszeléinen, fir ebe just och ze vermeiden, dass jiddweree sech dann seng kleng Heckeschéier keeft, déi en da vläicht eemol am Joer brauch oder och net, an, an all déi Saachen. An ech mengen, dat ass, dat, dat si kleng Usätz, okay, dat si wierklech ganz kleng Usätz, mee et ass ebe bei deene klengen Usätz, wou ee soll ufänken. An da sinn ech erëm beim Mënsch. Ech mengen, et ass wierklech do, wou een de Leit ka weisen a soen, hei kuck mol eng Kéier, esou vill Offall oder esou vill Saache geheie mir ewech, déi een awer wierklech kéint op eng kleng Aart a Weis recycléieren, fir et erëm eng Kéier nei opliewen ze loossen a fir dorausser dann eppes ze maachen. Bon, wéi gesot, dat ass deklinéiert op e klengen Niveau. Dat anert ass deen, dat, dat, dat Grousst, dat ass effektiv de ganze zirkulären, jo, dat sinn déi grouss Hiewelen, jo. An déi aner summéiere sech jo och an da sinn se awer e groussen Hiewel um Enn vum Dag. Genau. Summéieren, dat geschitt virun allem duerch deen Eenzelnen. A fir kënnen dann politesch eppes ëmzesetzen, muss een d'Leit mathuelen, muss een hinne soen, wat se dovunner hunn, muss ee se nees och eventuell och ënnerstëtzen. Dir hat dat virdru scho gesot, dass dat ganz wichteg ass fir Iech. Dat heescht och esou Punkte wéi Energieaarmut, fir déi, déi sech keng Photovoltaikanlag elo leeschte kann oder een, deen an enger Wunneng ass, wou en vill Heizkäschten huet. Do ass jo traditionell, wéi Der gesot hat, dat ass en Dada vun der LSAP. Ja. Eng Missioun. Jo, dat ass eis Missioun a fir eis ass dat extrem wichteg. Mir stellen de Mënsch an de Mëttelpunkt an et soll jiddweree kënnen esou liewen, dezent liewen an och déi Transitioun kënnen op seng Aart a Weis matmaachen. Do ginn et Aiden, mee Aiden eleng geet net duer. Ech hunn et och gesot, och Leit mat engem klengen Akommes mussen och wëssen, datt se hiren Deel dozou musse bäidroen. Et muss dat Ëmdenke muss stattfannen, dat, dat gehéiert einfach dozou. Mee mir si wierklech drop beduecht, dass mer keen op der Streck loossen, wierklech vum Klengste bis de, bis dee Gréissten op der sozialer Leeder oder bis deen Héchsten op der sozialer Leeder. Mir huele jiddweree gäre mat an ech betounen et nach eng Kéier, D'Kommunikatioun ass extrem wichteg, d'Matdeelung ass extrem wichteg. Et gëtt ëmmer gesot, d'Politiker mussen, d'Politiker sollen. Jo, d'Politiker maachen och. D'Politiker maache wierklech vill. Mir, mir schaffe vill, mir, mir hunn u Gesetzer geschafft, mir hunn u Reglementer geschafft, et si Motiounen ausgeschafft ginn. Mee heiansdo soen ech mer, mir si vläicht mat all deem, wat mer maachen, si mer vläicht net no genuch mat der Informatioun bei de Leit. Ech mierken et dacks am Austausch mat de Bierger, dass se nawell net richteg informéiert sinn, wat gemat gëtt. An ech menge wierklech, dass mir als Politiker wierklech heiansdo eis Träppche mussen erofklammen an et an engem verständlechen, an enger leichten Sprache, wéi een et esou schéi seet, un d'Leit weidergi fir dass jiddweree sech dat aus där Informatioun kann eraushuelen, wat fir hien, wat fir hie wichteg ass. Wou deen eppes dovunner huet. Sou gëtt et eng Energietransitioun mat de Leit, fir d'Leit, gutt fir ons all. Merci, Madamm Hemmen. Merci villmools fir dëst Gespréich.